Los no yog peb yawg Huas lub ntxa na, yawg Vam Huas na. Hnub no wb tuaj hlawv xyab hlawv ntawv rau yawg Vam Huas na. Peb yawg Vam Huas na. Peb yawg Vam Huas yug xyoo 1930, tuag xyoo 70, hnub 15 lub 8 hli ntuj xyoo 70. Lawv tuaj ua ntxa nyob hnub xiab 9 lub 3 hli ntuj xyoo 99 na. Ntev ntev lawm na. Peb yawg ces tuaj nyob qhov no na, sab tom no ces yog nplog tsev na. Peb yawg nyob no ces muaj pem no ces yog roob lawm nqis los li no. Ces zaum no txhub txhub tag zog na, kuv thiaj hais tias kuv txiv nkawd tuaj ua tus meeb pem no, qhov sab pem kom siab me ntsis, ua tus meeb dej los ntws sab nraud kom thiaj tsis ntws rau hauv yawg lub tsev na. Saib seb puas tuaj ua tau li cas. Ces tam no ces nplog tsev na. Qhov no ces yog nplog tsev os. Xws li pom li no tej no los nplog puav leej xov li no na. Nram no los nplog tsev na, ces yeej tim tib yeej nyob li no xwb na. Peb yawg ces nyob li no yom, taw tuam rau sab tim roob no, muaj roob nyob tid na. Ces peb yawg Vam Huas ces tuaj nyob deb deb puag nram no, ces nyob nrog mab nrog suav nrog nplog xwb na. Hnub no koj niam tub tuaj mus nram Vij ces xyoo tshiab lawm no ces pog luaj. Xyoo tshiab yom, xyoo tshiab lawm no ces wb tuaj hlawv xyab rau yawg ua ntej wb yuav rov qab mus no na. No yog peb yawg lub ntxa na, rau nej paub li ntawd, ntxhov fab fab li no.